ذاكر عمد حمي على وإمام غزير شيء بعد يا رجال درجة نوصل شيء دوش يدينينس بوا بيشام يقيم متدستن يوضر دستن أدور ضعفي يتغن وعدل بول ناس يدينينس شام بول غير جو أما شام بات أما لزر شام بات غير تبريري ترجع شمارده وبيك أما حريش لاش تبريري ترجع سهم رشيد دي رابات ترجع وبابلاغ سبيا وإيبي سبيا ماي سهم دي رابات والله دار يطلع رجالات حني دمغاسين وجه أغار حني أريد واجد مغاسين يرجع يتر ملو مغاسين واحد يبين سوون دا يالشي يفكو ربي دا شو ما كبر حتى يشي يلات حني دمغاسين وجه حقوش دور راس همش سامر دين كونغوش دين هم سامر دين كونغوش دين كونغوش عادلو فستي داود دش حود دش خليل دش عادلو كونغوش دين هم سامر دين قيد نزرو أنا سيان قيد داتو قيد درفش парламенте первым чтением шапляха законы тизр ахин исполняющий обязанности председателя парламента захадижу камялы не то что депутату вообще мини-мини чиновнику не подобающий камял досадер где ты работаешь уважаемый исполняющий обязанности председателя парламента целый законодательный орган возглавляет шагмуя первым чтением шапляха сукиевях унов первым чтением шапляха закон молодой, так, вахту, титры, ох, сел начальник заявление. Скажешь, куш мы делаем я. Ох, заявление, начальник митинги докпаем. Тут я сейрен ахин, например, тут с пункты выпасть рядом с абзац. Что законы эти? Что законы, закон хотелочи, реалист, шибалист, побалист, делаешь, хул закон. Что именно выпасть абзацы, вейк аман, вейк эхлин, вейк дизель, и что абзац за ордена. Да, зернемся макам. Но почему именно этот абзац? Да, депутаты проголосовали, дядя офицер. Вот ханватя, вот малавы. Вот салатыр бы. Ерж бы ханбуатырыш. Аж мыча хан, мыча яйцар, мала подвал яйцар, заседание из парламента. Где они принимали этот закон в первом чтении? И где они 28 марта намереваются принять этот закон в окончательном чтении? Поэтому, значит, они на 2-часовом митинге где? Алло, ходы, целой ходы. Но ты даст закон принятием. Ты даст закон принятием. Того хлеба, аваришь, того аварии. Закон мало. О референдуме закон, это я полностью хотел его прочитать, но наименование республик. Референдум язычок, я худ шалч. Вей аша тур шалч, референдум язычок. Вей дозу тадуах шалч, референдум язычок. Хакост шалч язычок. Именно из абзаца выпасли. Глава хакост шалч язычок. Шибизы депутат хакост. Именно из абзаца выпасли. Эггер вейне, вейн ишжу, тогда хативет ишживенес, план ишге. Единый лад шанбекан тут халиж абзацис, но именно из абзацию арюая. Муча арюая хатсон, центр избирком, я хажи избирком, центр избирком. Это что бохож? И царь арюая из компьютер это бохож. Может аижа хатсон. И тут че арюая из. Поэтому кто должен отвечать? Должны отвечать и те. Эжи будет отвечать и здесь, эжи будет отвечать и здесь. Это как я не буду. Эжи бушан, вей бушаныш, вей тей будешь нах бушаныш. وبينك باخذ بوشانش بين حتى وجود بني لامز ده بوشانش باتشون غلازوش باتشون تزوغوش باتشون كتيميروش поэтому мастер создали давит митинг аж на картина денсат санбина ахижада чонко санбис нормально набия я чонго доди ду йохар самурдин халсевчани я фыннаг я абахыш адл боху агулбе фыннаг я абахыш да олтар багинаш Баби, бах, очкос, гец очкос, наркотик очкос, сумку что бах жёгцева. Ангел даст. Вот что уж так, вот ходой, ось будет лужир, ось да ты ща чонер. Дал вот собол вен, дал дол, я шил жить. закон худуд, что закон حوالتك شو كحاجة ما يكره حمد أكشن ويرز بقول لك وجات عن لا تدار بعد جمع ديوي أزدس ده كش شدر ده قاش هرشت تيجي دار ده ويدا تادي تري وجا قطو وكان تجداد ده
فريقل دريون هيتي أنا لا راغن بشار أدريشة كيشا بوق بشار قمن حبيز لاكن كي نخشون جاك شواز قم داقنا داغا دامت شون جاك شان ديت شا أزموق أزلات يبتشع القي خلق الله شا يبتشع القي ها درسيكو موسى بقتريو دمبولات فرجيو حمزة كستو إبراهيم قولوا يبولش ديبوتات جزميش لك ما باقي جوب твою мать تاخذ بريزيدنت لقي قناه حددج موسى قناه ده تاون مودك دواسون реши вопрос репрессированных народов я закон хаитста дак дуасун бебулат из قناه مسنين حغزات وين ودرج دنيا حغزات ايش تدخل بس ديبوتاتش مصل دولش دوين مش تدخل ديت عاد قازر سك بخوة تلاوقر ويقول حلي ويدوخ مشتدي وين فضاعي وين مشعر نطع دوا خوش مديني اخي نوخ ميخدا وياه شو بعد قازر سك بخوة شو تعرف كنوب خارطة تعيا يرسلو اذا ما حطت كنوب كذا الله تجي شي خارطة كنوب تعيا موسط يسكن وين حد ذا مخبوغ بيان سكن حديث ان نحبوا بها تيشاش بوخا ازدي تجي حد يجي технически погрешность тишхан. А мама корт хутбетах. Корт хутбет хайкет знат. Чип. Даяк ет на ключик юленеле. Даяк ет кахандат. Содашки я хошун. Дехр до ахшун. Хажул. Бакбала. Вай барт халитлыш. Хары доллыш. 26 числа митинг гишан. Уведомление даёт закон о Саргас согласие ехнешь хандат свой. Сарам отказ дет магасие. وي دعوت ده وي لاتت ده وي بقوا حي غجي بقوا يوغي يتجاس دالي عندلي انت ليش وي قاع برجبات سو ديبوتاتي واو حالله تسب ديخر ده وش تقيا بخي ديبوتات صح داري بيخا وش حاج بيخ كتا مت جاي صار از بريد سقو قاش تصابات سقي شرعي حبي خادك زايدات حنت سودي عجبان نفوق ديبوتاتش سقيش حباخ تقت سو ديبوتاتش بقى شرعي حيا مرش حباخ تقيش فترة دي تقت سودو بوكسبيتش بروكوراتورو بوكسبيتش عدلو بوكس كرسناغ يوخ واختص جات يوخ ناركوتيك عمدش تاش كرسناغ يوخ حكم المينيسترش ايتريش مخدا وياك يا شاي بيزم برد حشتسي صوخشان نركمان نركوتيك يوخ برون ويوخشان نركا ديلر ويوخشان صعدات حمدات شان 15 مليون وهذا دين حي ديش وشان ديروات بنزين حشدوت بنسي دوات القاعم دولجم صدقش كي ايه مليلش عجل ايه مليلش تغن وي خنج برت بوغ مبيلش تغن وي دار داله ديتشان وي بقوا حل وي حصل يقي وي بقوا نتيح وي دتسوت وي تحول وي يوغي ام دي خاد يعني تشان بركو شان بيحكوا باخو